Wow. Bonsoir Paris, est-ce que ça va ce soir? Il n'y a pas grand chose à dire, j'aimerais juste, s'il vous plaît, on aimerait juste un maximum de bruit ce soir pour Dadju. Ce qui se passe, c'est historique. Prenez soin de vous et prenez soin des vôtres. C'était la page 1. الموضوع تاع الفيديو تاعنا اليوم ماشي هاد لو كونسير مي حبيت نوري لكم شويه في هاد لا سيمين واش درنا يعني حاجه مهمه هي هاد ليفينمون تاع داجو لو شونتور. رحنا شفناه باسكو بنتي لهنا تحبوا هايلي كيتقول لكم كوكو راهي فرحانه بالبزاف باسكو سي لا بروميير فوا اللي تشوف هكذا ان كونسير. دونك هدايا سي لو بالي دو برانس جاي في 16e arrondissement في باريس اللي يسكنوا يعرفوه. فوالا سي ان غران ستاد اي تو سا. لي شونتور كانوا بزاف علامه سوف بون لو بتي بيمول كانت سخانه بزاف مي سا فو الكو. اللي يحبوا داجو يتبعوه اي تو سا شوفوا لا ريديفيزيون باسكو يافي لا تيلي في لا شين سي 8 الا حبيتوا تشوفوا لو كونسير اون اونتي. بون فوالا حنا لا فيديو تاعنا تكملوا معايا تبعوا معايا يوغا على فان تاني ندير لكم لقطات شويه تاني تاع لو كونسير مي سينو لا فيديو تاعنا هي حاجه اخرى نهضروا على موضوع اخر. دونك نو لوبي با لا فيديو تبعوها حتى لا فان باسكو عندنا مواضيع. اهلا كوكو السلام عليكم واش راكم؟ جيسبر راكم ملاح توحشتكم كوم دابيتود والفت نقصر معكم والفت نطلع عليكم والفت نعطيكم شويه من وقتي ونحكوا كيف voilà, même si j'ai pas encore fait les lives تانيت ça va se faire bientôt. J'ai fait une demande, apparemment ça met 2 mois, انا ما نعرفش هاد لافايس تاع الانترنت etc et tout, mais سيت نخنتش في اليوتيوب et قالوا لي vous aurez une réponse dans 2 mois je pense. Voilà, si c'est accordé ou pas. Donc voilà, donc pour le moment نقصر معكم هكذا في الكاميرا مي pour moi كشغل راكم معايا راكم تشوفوا فيا. Voilà, بديت نولف شويه على الكاميرا باسكو ديبار سي با ايفيدون vous voyez. دونك الواحد كي يبدا يهضر هكذا في الكاميرا يشوف روحو يشوف كاع العيوب تاع لي ديفو ديالو دونك يبوغ يفا با اتر à l'aise et tout ça. دونك ابري افيك لو طون الانسان يولف روحو يولف ليماج تاعو ويكون ناتوريل معكم malgré que je pense que je suis très très naturelle avec vous. Voilà, donc اليوم le sujet تاعنا on va voir ما كاش فيه les vidéos باش تشوفوا qu'est-ce qui s'est passé pendant une semaine parce que il y a rien eu de spécial mis à part la canicule. Allez بديت نتعجن la canicule. Bon voilà, de hier. Est-ce que je coupe? Je sais pas si je vais couper ce petit morceau. Srana bzef la canicule. Là, donc, cette semaine, il n'y a rien de spécial, mis à part la canicule talbarah. Kuna 40 daraja. وعشان نهضرلكم على لا شالور باسكو en France زمان ما كناش انا كي جيت فرنسا ما كانش بزاف سخانه كنا غير بلي مونطو et tout ça. Petit à petit, moi j'ai vu l'évolution في فرنسا بدات il y a le réchauffement climatique et tout ça. Donc بدينا نولو درجة الحرارة كما في الجزائر
à peu près 1 ou 2 degrés de différence, mais pas grand chose. Donc السخانه اللي تكون عندكم تجي لعندنا والبروده اللي تكون عندكم تجي لعندنا واكسيتيرا وفيس فيرسا. دونك البارح 3 ايام كانوا 32 درجه، خميس 32 درجه الجمعه. هذه في لا ريجيون إيل دو فرانس باسكو انا je veux représenter et je représente pour le moment une Algérienne qui vers, quand je dis Algérienne de Paris, c'est le titre de ma chaîne, mais ce que je veux dire c'est pas vraiment Paris, c'est carrément Île-de-France. Anna, j'habite pas sur Paris centre, je suis pas loin, ماشي بعيدة على Paris بزاف. En voiture on met un quart d'heure, même pas 10 minutes, mais bon, on est dans une banlieue très proche. Anna, j'habite dans le département le 94, voilà, les Arfo, il est très grand. C'est un grand département, voilà. Donc, on est à Paris. Donc, par exemple, la province, le sud, le nord et tout. On va pas dire le 94 ou là, on va dire on est de Paris, voilà. Donc, il y a Paris centre ou il y a tout autour des banlieues qui font partie de Paris. Donc voilà, donc نهضرلكم على الطقس في أجواء Paris et les alentours en Île-de-France, voilà. Parce que le sud c'est une catastrophe كما في الجزائر سخانة et tout ça باينة. في le nord des fois كاين شوية درجة الحرارة حاطة. Mais في Paris عشان نهضرلكم على la canicule parce que je veux aborder un petit sujet هكذايا parce que كاين بزاف en Algérie ou là ailleurs, ils pensent que France, les gens, ils sont bien et tout ça. Mais je vous assure que ça commence à se dégrader complètement parce que voilà, il y a des pays qui sont un peu pauvres et ils sont équipés par les climatiseurs et tout ça. Ou عارفوا بلي في فرنسا الناس elle meurt de chaleur كي تكون سخانه بزاف الناس يموتوا باسكو ديروا روحكم نتوما كي تكون هكذايا 3 ايام ولا 4 ايام تاع سخانه. كاين ناس كبار، كاين الناس ما ينجموش يخرجوا ويقعدوا انفيرمي دون لي زابارتمون. وفي فرنسا على بالكم ما عندكش الدروا ديري البارابول با وي اوسي جو با بوركو جو بارل دو بارابول باسكو البارابول تا با الدروا ديري هذيك تطبسي في البالكون تاعك كيف مي بون اون ريست سور لو سوجي دو كليماتيزور tu n'as pas le droit donc voilà ما تنجميش ديري لي موتور هكذا خارج ولا في البالكون ولا il faut une autorisation, il faut تكون l'appartement تاعك ولا propriétaire ولا تكون عندك دار. Et puis tu dois faire un devis et tu n'as pas le droit de placer وحدك. تجيبي un professionnel parce que في الحوانت ما يبيعوهولكش etc. Donc c'est tout un truc. Donc comme toujours, c'est toujours les riches qui bénéficient de ces choses-là. Donc الناس اللي ساكنين عند الدولة et tout ça, et là ils se sont débrouillés eux-mêmes pour كيفاش يديروا باش يديروه. Mais voilà, je suis pas là pour donner des astuces, mais voilà, je voulais juste dire que ça coûte hyper cher, donc c'est pas donné à tout le monde. Il faut compter minimum 800-900 euros le climatiseur plus l'installation etc. وما يخلولكش ما يبيعوهولكش في ماغازان غير الا عندك ورقه تاع لو بروفيسيونيل. وباش البروفيسيونيل يقبل يدير لك ثاني الكليماتيزور عندك il faudrait aussi que عندك le droit ديري la propriété ولا عندك بالكون ولا عندك مضرب وين ديريه. فوالا دونك ولا حبيتو ديروا لي كليماتيزور في ديوركم si vous avez un endroit باش يخرج لكم لا chaleur, moi je vous conseille سي بوكش واحد تعرفوه. Voilà, on va pas dire les secrets mais فهمتوني. فوالا حوسوا على واحد اللي يعرف يدير لي كليماتيزور. راكم تشوفوا راهو مورايا فوالا راني دايراتو الحمد لله باسكو سون كليماتيزور انا ما نسيبورتيش السخانه. راكم تشوفوا فيا كي تكون سخانه بزاف ديجا في داري ونولي حمرا بزاف je fais des allergies je ne sais pas quoi, je ne supporte pas. البارح خممت j'ai eu une pensée pour les gens, les personnes âgées et tout ça اللي ما يقدروش يخرجوا باسكو لي جون كي تكون سخانه دوكا مشاو يديروا في فرنسا يهربوا للسونتر كوميرسيال باش يسرافريشيس ولا يروحوا لي زوبيتو ولا تروحي وين كاين دي زوندرو وين كاين كليماتيزور. C'est ça qui se passe en France. Mais الناس sinon elles restent enfermées يديروا هذوك الكليماتيزور تاع دوك اللي يخرج البروده كي شغل voilà ففارات ولا voilà des ventilateurs des ventilations et tout ça
Mais la clim, après 40 degrés, ventilateur, il te fait rien du tout, hein. Il va brasser de l'air, à un moment donné, et il se renne. Voilà, donc c'est une catastrophe quand même. Voilà, donc Paris, la région parisienne, on n'est pas du tout encore équipé pour la chaleur. Voilà, احنا في فرنسا هكذا de toute façon موالفين. Il a كان تلج, c'est une catastrophe. Il a كانت سخانة, on t'annonce des morts. S'il y a c'est toujours, voilà, on dit que c'est un pays développé. Je suis pas en train de critiquer la France, mais dans des moments comme ça d'urgence et tout ça, on se rend compte qu'il y a beaucoup à faire. Voilà, هذه هي الحاجة اللي حبيت نحكيها لكم باش تعرفوا كيفاش. Voilà, au climatiseur Tanit, par rapport à l'Algérie, là, je compare les prix quand même. Fait Zahir, les gens ils peuvent mettre de côté. C'est des prix abordables. Gagnes يشرو, gagnes عندهم. هنايا c'est, كما قلت لكم, c'est quand même, ça reste très très cher. باش تشري un climatiseur. فوالا هذا هي الحاجه اللي حبيت نقولها لكم قبل ما نبداو سوجي تاعنا. فوالا دونك كما قلت لكم هاد السمانه j'ai passé mon temps à chercher encore, à insister pour voir s'il y a un billet pour Alger, parce que كنت اني حابه نروح للجزائر. قلت بالك j'aurai de la chance. انا j'ai fait confiance زعما نيه le ministre qui nous a annoncé au mois de janvier qu'il y aura des vols à partir du mois de mai à moins de 200 €, il y aura des compagnies, etc. Et c'est zéro information et c'est faux. Il ne faut pas dire des choses comme ça. Il a chef de la vidéo, partagez. J'aimerais bien ce message à toute la communauté algérienne. Il faudrait qu'on se mette une diaspora. Malheureusement, il n'y en a pas algérienne en France. Je ne sais pas ce qu'on attend, on se révolte. Qu'est-ce qui se passe? C'est pas normal. Elle voyage normalement dans le monde entier. Il n'y a aucune compagnie qui fait ça. Quand je suis rentrée dans le site, je suis un billet donc il a dit par exemple Paris-Alger. Dès Paris-Alger, la place très chère. Un aller, c'est presque 800 €, 700 €. L'assurance, tu rajoutes, les bagages, tu rajoutes le prix. Il y a aucun prix à 500, ça va, tu rentres dedans, le bagage, donc ça revient très cher pour aller avec la compagnie Air Algérie de Paris à Alger. C'est très cher. 2 heures de vol, zama. Alors vous imaginez, alors qu'il y a des pays, 2 heures, c'est même pas 100 € où t'es raté. Donc c'est énorme comme. Mais j'ai pas compris, donc on est vraiment, la communauté algérienne en France, elle est vraiment à l'abandon. Voilà, c'est pas normal. Et de deux, qui d'autres compagnies, Airline, Air France et tout ça, ils vont te proposer, la Air Algérie, mais c'est un truc débile avec des escales. Je vous assure que des fois, on chauffe le vol Paris-Alger, 20 heures de vol. C'est-à-dire, tu fais le tour du monde de Paris-Tunisie. Tunisie, c'est déjà bizarre. Les prix, parce que les Algériens, je pense que voilà, j'ai fait le lien. Parce que maternité se plaignent, alors que parce que Zéline a بزاف يحطهم تونس يديروا Paris Tunis Alger qui شافوا هكذا راهم طلعوا لهم les prix. Pourquoi faire ça pour les Algériens? Je sais pas pourquoi. وقلت لكم الناس تروح من اسبانيا ويديروا لك دي فول دي اسكال تروحي باريس اسبان طوكيو جو سي با وين تطاويل 20 heures باش تعاودي تولي للجزائر. Alors c'est tout simple. Paris Alger زوج سوايع. Donc il faudrait qu'on se lève un petit peu, il faudrait qu'on réclame nos droits. أنا راني نخمم عليها, je vous assure, j'ai presque envie de prendre une pancarte et aller à Algérie ou aller au consulat. Il faut se révolter un petit peu quand même, hein. Bon voilà, je suis escroc, j'aime pas voir les choses comme ça, ça me concerne pas, c'est jusqu'à quand même, c'est pas possible, hein. Donc il faudrait qu'on se réveille pour ça. Je vous cache pas, à part le quotidien, je suis normal, etc. Donc j'ai passé mon temps à chercher les places. Et donc, il n'y a pas, c'est trop cher. Et je ne me vois pas partir à 1400 €. أنايا راهي دير قريب 20 مليون 1000 €. قريب 40 millions pour faire un aller. C'est de la folie. C'est pas possible, je peux pas à 2 heures de vol. Donc, voilà, c'est incroyable. Donc, voilà, هذه هي la semaine تاعي.
حبيت نهضركم على Algérie. Je vous parle la situation تاع الجزائريين parce que voilà انا لاشين تاعي j'aime bien comme سميتها كما قلت لكم Algériens de Paris, c'est-à-dire voilà c'est nos soucis حنا في فرنسا هادو هما لا تحبوا تعرفوهم voilà. Donc كاين بزاف des familles tout ça, je connais beaucoup de gens malheureusement قاعدين في فرنسا ils peuvent aller nulle part parce كاين عنده زوج دراري كاين عنده ثلاثه كاين عنده اربعه ما يقدرش يجي للبلاد ويخلي ولادو. Donc voilà, donc لازم لنا solution, لازم نتوحدوا لازم qu'on va voir واش هذا المشكل parce que خلاص الكوفيد الناس راهي تفواياجي الناس راهي تروح وحنا الجيري مي سي كوا سا توجور مشاكل. انا غير كي نشوف المشاكل هادوك دوك راكم كيما انايا بالك انايا سا مو ديغوت فريمون ديجا كي تبداي تعيطي تشوفي تروحي الكونسولا تبدا لك المشاكل تبداي تعيطي تاني بوغ لي بيي راهو مشاكل توصلي لايروبور مشاكل تكرهي حياتك. انا باش نروح كما نقولوا حوست البابور تاني باتو اكو سمعتوا واش صرا في هذاك البابور اللي حبط ب 50 بيرسون. جو سوي لا با لا بور بارلي كوم بوليتيك مي كوميم سي تو تي كومبلي. والله غير حوست كامل باش قلت معليش جو بروند لو تي جي في نحبط باري مارساي قلت ابري جو برون لو باتو بصح تعب كامل ندير باري مارسيل وبعد سني تماك الباتو وهكذاك وما كاش بلاصه. جيتي بريت ا فير سو ساكريفيس قلت نروح على تونس قلت بيا با كومبلي فوالا هذه هي. alors que كاينين بزنسيه انايا بعثت دي سافير مع واحد بزنسيه ويسيب لي بلايص دونك جو سي با شكون هو يدي لي بلاص هادو تاع البابور وتاع الطيارات تاع ما على بالناش كيفاش دونك ربي يجيب الخير فوالا. هذه هي دونك فوالا هذا هو السوجي تاعي اليوم. جيت باش نطلع لكم برك قال لك ما نقعدش معاكم بزاف كما نقولوا حاجه خفيفه وظريفه سي باش ما تكرهونيش ما صمتش عليكم. لو سوجي مازال ما قعدتش للسوجي باش نقصروا على دي سوجي بسيكولوجيك مي يونا تellement je sais mais je n'ai pas le temps parce que راني vraiment مع très occupée مع الورق مع لا بابراس مع التريبونال. Voilà, l'avocat تعيط لي il faut me donner des papiers par-ci par-là parce que le papa تاع بنتي صغيرة عاود تكاني في لا جوستيس عاود حب ينقص لا بونسيون alors que jamais de la vie مدلي لا بونسيون alimentaire دونك خدا افوكا دونك انا عليا اوبليجي ناخد افوكات ودرت لا دوموند تاع لا جوريديكسيونيل فوالا مي ما قبلوليش دونك جو سوي دون لوبليغاسيون نخلص فوالا ولا جو لاس طومبي ولا على النيف هدايا نخلصو ميم في الخساره باسكو جو في ريان غاني باسكو ابارامون ما يخدمش دونك جوري ريان دونك سي جوست بور مونبيتي alors que بنتي 15 سنه صافي 15 ans que jamais لا مدلي لا بونسيون فوالا هذه هي دونك voilà, donc هذه هي اللي حبيت نقولها لكم. Ça fait un peu mal, donc peut-être on aura des sujets à ce niveau-là, تاع les parents, تاع les divorces, etc. وتاع مشاكل بزاف et tout ça. Donc voilà, donc البارح أنا j'ai vu ma fille, je trouve que c'est dommage, voilà, غادتني شوية. مي إلا نسالي كيما نتوما كيما انايا جو dire عندكم دراري و je connais beaucoup de femmes qui pleurent parce que le bébé ما يشوفش بنته ولا surtout عندنا les Algériens beaucoup je vous assure أنا bon عندي بناتي الزوج باباهم c'est un français. Je n'ai jamais eu de problème à ce niveau-là. كل يوم لا بونسيون يشوف بناتو كبدتو كما نقولوا ما رفضهاش يعني il assume jusqu'à maintenant il est en contact voilà j'ai rien à dire ما عندنا مشاكل ما والو. الثاني ربي يجيب الخير الثاني زعما قلت وليد بلادي تو سا جو سوي با لا سول بزاف دزيريات رجالهم فوالا يطلقوا ينسى ولادو تقول هادوك الدراري جابتهم المراه هذيك ماشي ولادو كومبليتوم. يا لا ان يا لو كالكول يا c'est un peu c'est pas tous hein, mais en général l'homme algérien qui يطلق il pense pas tout de suite على ولادو il pense tout de suite à comment refaire sa vie en fait كيفاش يدير parce qu'un homme il peut pas كما قلت لكم vivre tout seul
دونك المشكل تاعو العربيه الجزائري ماشي لا on va pas généraliser باش ما يزعفوش كاع الرجال on va pas tous les attaquer mais je parle de certains قلت لكم فوالا كي تلقوا ما عنده طاشمه تاع داري هو تو سويت يخاف لو سوسي تاعو يحب ما يشاو يخمم على ولادو يخمم تو سويت كان فام كو جو في بروندر ولا باش نعاود الزواج et tout ça, il va oublier. Et pourtant, quand il a une situation, mais son souci, c'est d'avoir une femme ou la famille toute là. Et voilà, خلطة كبيرة وكاين بزاف في فرنسا mais touche la pension alimentaire. Donc, je sais pas si je vous fais un sujet pour parler de tout ça, pension alimentaire et tout, parce que على بالي في الجزائر أنا عندي أختي تخدم في التريبيونال قالت لي كان لو بير في الجزائر نهار يدير روتار تاع لا بونسيون alimentaire, il risque la prison. حبيت نقول لكم فوالا باش نقول لكم هاي فرنسا كيفاش ne croyez pas qu'on a tout تقولوا عندكم زهر et tout ça il y a beaucoup de choses que تشوفوا نتوما مليح تشوفوا لو بوزيتيف en France mais لازم تعرفوا حوايج اللي نيجاتيف تانيت عرفوا بليك en France بليك لو تريبيونال كي il accorde une pension للمراه ولا غارد يعني البابات لازم يروحوا يشوفوا ولادو وعنده لو دروا دو فيزيت يغاردي الويك منايا سي مواتي مواتي en principe يديها كاع الويكاند يديها لي فاكونس مواتي يصرف عليها يعطي لها لا بونسيون اكسيتيرا il y a pas tout ça ما يجوش موراه لا en France ils obligent pas les parents à garder leurs enfants دونك هذه لا لوا ما ينجموش يدوا لواحد الحبس باسكو ما جاش دا ولادو ولا دونك يخرج يعني كي يطلقوا يخرج هذاك لو ديفورس اي تو سا ils vont accorder à la femme la pension etc بصح الا ما تبقاش هذاك الراجل ابخي انت يجري فوالا cherche à faire valoir tes droits qui seront pas appliqués parce qu'ils vont pas le forcer باش يغاردي ولادو هذه هي et beaucoup de femmes se retrouvent في فرنسا هما اللي يربوا ولادهم دونك سي اون جينيراسيون تاع لي زونفون plus tard مربين غير مع يماهم ils connaissent pas le rôle du père malheureusement voilà qui est un rôle très très important mais كاين بزاف دراري ما يعرفوش هذا le rôle et ça va agir sur leur futur voilà et donc انا je crains beaucoup malgré que قلت لكم نهضر بالروميه والعربيه pas du tout c'est pas facile donc malgré que j'ai fait le père j'ai pris les rôles t'as le père la mère la grand-mère la tante et tout ça donc déjà ça nous durcit ça nous enlève la féminité que certaines bon voilà المرأة اللي تعود هي البابات هي اليمات هي الخالات tu fais tout donc tu oublies que tu es une femme en fait تعود voilà le rôle d'une femme tu deviens qu'une mère en fait une mère en même temps un père لازم توري لبناتك بليك ما تخافيش منهم ولادك tu es capable et tout ça لازم يخافوا منك شويه ماشي يخافوا منك باسكو تضربيهم وتعيطي مي يخافوا منك كي تخافي من الانسان ماشي تخافي يضربك ولا يعيط عليك parce que ça c'est du pipeau c'est pas ça qui va aider les enfants c'est le respect اللي يخافوا منك لازم يريسبكتيوك voilà il faut ils te respectent كيفاش tu installes هذاك لو ريسبي ما تنجم هي كيفاش les enfants قلت لكم كان دي سوجي بزاف دوك نعطيكم غير هكذا برك مي اون بو ديتايي بلو تار les enfants le respect avec la mère il y a limite تكون c'est vrai c'est bien d'être comme une sœur avec les enfants تكوني cool mais toujours faire les limites حبيهم عطيلهم l'amour mais il faut faire les limites avec les enfants ما يداسروكش voilà الا داسروك ولادك راكي رحتي فيها parce qu'ils vont pas te respecter plus tard voilà ou ils te respectent تانيت sur ton comportement تانيت هذه الاولى le respect تاع ما يداسروكش وتاني كاين le comportement تاع la mère c'est-à-dire نتيا راهم يشوفوا فيك واش ce que tu fais ton comportement donc là tu te respectes toi-même tu es une femme sérieuse tu fréquentes pas n'importe qui حياتك tu fais pas n'importe quoi dans comment tu gères ta maison tu gères الخدمه comment tu gères المصروف كيفاش هما يشوفوا فيك si tu es forte tout ça donc plus tard ils te respectent elle est capable notre mère ما شفناها بكات ما شفناها طلبت ما شفناها طمعت في الناس ما شفناها جانا الويسي طبطب ينحي لنا دوزان toujours elle nous a donné ce qu'il faut toujours قراتنا toujours واقفه علينا le sacrifice etc voilà si on fait des enfants c'est pour se sacrifier voilà après oui il y a un côté qu'on perd mais on le gagnera autrement voilà donc c'est sûr qu'on perd un petit peu de notre vie de femme on va dire on devient que maman voilà
كاين هذاك لو كوتي تاع لا فام كاين كي بوف الي لي دو مي سا ديبون كيفاش هذيك ما قلت لكم مانيش حابه هاد اليوم قصرنا شويه هكذا قلت لكم هاد لا سمان فوالا لي سوجي ديالي سيتي لا بابرا سيتي لو تريبونال لا شالور فوالا البارح ما خرجتش جو ne peux pas هنايا فوالا دونك لي فول او جاي الصيف donc voilà les inscriptions pour les écoles parce qu'en France les enfants qui يروحوا للليسي maintenant on commence à faire les inscriptions قبل ما يجي vacances c'est-à-dire نديروهم دركا باش كي تجي la rentrée tout est fait déjà donc درت مع بنتي l'inscription ماركات روحها etc donc voilà حبيت نقول لكم تهلاو في روحكم حبيت نقول لكم voilà merci beaucoup toujours de me suivre etc de partager la vidéo نقول لكم bon dimanche اليوم راهو le vote les législatives تاع les députés donc c'est très intéressant احنا في فرنسا on s'intéresse un petit peu à la politique هذه هي الحياة تاعنا في فرنسا donc اللي عندها c'est pour ça qu'il faut demander la nationalité française كي تكوني الجيريان ولا اون étrangère وتجي لفرنسا دونك باش تدافعي على حقوقك لازم تطلبي الجنسيه الفرنسيه باسكو هي مهمه في حياتك في فرنسا باسكو نهار تطلبي الجنسيه الفرنسيه تعودي عندك لا ناسيوناليتي فرونسيز تعودي عندك الحقوق ديالك والحقوق سي كوا تعودي عندك لو دروا باش تفوتي où le vote c'est très important هي داخله في la culture تاع les français voilà هنا كل انسان في فرنسا يحس روحو عنده لو دروا ولازم يعطي رايه في لو غوفرنمون اكسيتيرا كيما شفتوا حنايا جازت لي فوت تاع لا بريزيدونسيال كان en finale ماكرون مع مارين لو بين دونك لي فرونسي حصلوا بزاف ما حبوا يفوتيو على مارين لو بين وما حبوا يفوتيو على ماكرون دونك حصلوا et donc ils se sont retrouvés à voter برك باش ils vont éliminer Marine Le Pen ou donc Macron jazz et c'est une catastrophe pour beaucoup de personnes par rapport au programme les راهو دايرو Macron parce que Macron malheureusement je pense pas il a pas que ça à faire mais quand même c'est beaucoup pour les riches un petit peu et donc بزاف il a serré la ceinture راهو كل شغله يعني si on continue comme ça ça va être une guerre je pense avec ce qui se passe مع l'Ukraine et tout ça ما ندخلكمش في la politique تانيت donc il faut bien réfléchir إلا سمعتوا هاد la vidéo ماشي trop tard pour le vote allez voter اليوم les députés le vert je soutiens Mélenchon et j'espère qu'il va passer maintenant يخرط ما يخرطش il faut lui donner cette chance parce qu'on n'a pas le choix et j'espère avec Mélenchon يتبدلوا القوانين voilà علاش قلت لكم c'est important الانسان يفوتي parce que quand on vote voilà on peut avoir les droits qu'on veut ولا قلتوا احنا ما ناخذوش لا ناسيوناليتي فرونسيز ما على بالناش نقعدوا جزائريين ني في الجزائر تربحي ني في فرنسا تربحي باسكو الجزائريين الا قعدتي الجيريان حياتك كاع في فرنسا هاكي شفتي البي ما عندك الهضره تهضري ما عندك الا رحتي للجزائر يقولوا لك انتيا واش دخلك راكي في فرنسا يفو دير لا فيريتي فوالا ما عندكمش نتوما لي زيميغري كان يعايروكم بولاد واش يقولوا انا نشوف بزاف في فيسبوك يقول لك نتوما ولاد الحراكه الوغ كو الحمد لله هنايا فاميلتي مجاهدين كاين بزاف المجاهدين ولادهم وديجا لي زانستروي تو سا كاع راحوا للخارج بصح هما يعايروك بنتيا فرنسا راكم تماك فوالا بزاف يعايروهم بلي نتوما ولاد الحركه دو ils aiment pas les conseils tout ça donc tu ne peux pas تعطي لا فوا تاعك malgré qu'on vote هنايا في لي كونسولا تاع الجزائر نروحوا كوميونيتي راهي كبيره مي ما شفناش الحقوق تاع لي زيميغري يعني حاجات بدلت ولا شافوا فينا ولا دونك ما يشوفوا فيك ما على بالهم بك ما والو ان شاء الله ça va changer à ce niveau là ou côté français الا ما درتيش لا ناسيوناليتي فرونسيز tu ne peux pas voter تنجي با تجيب الحقوق تاعك شفتي هكذايا قريب جازت لو بين etc. Marine Le Pen, elle est contre les immigrés, etc. Ça, on le sait. Donc, يعني كان ماشي الجزائريين ولا الناس تروح تفوتي tout ça.
Donc voilà, on va se faire écraser partout dans le monde. Donc من هاد الكلمة نقول لكم voilà, en même temps l'ascenseur est en panne ou donc je sais pas comment je vais faire. Voilà, je voulais vous filmer un petit peu le marché زعما شو المارشي شو هادي. Je sais pas si j'aurai le temps. نقول لكم non هاد la vidéo قلنا ما نفيلميوش des choses. Voilà. Donc on va juste rester là. نقول لكم bon dimanche, reposez-vous bien. تهلاو في روحكم. Ne vous prenez pas trop la tête. واللي ما راحوش البلاد نقول لكم voilà, essayez de partir en dehors des vacances, hein, ce que je vais essayer de faire. وثاني توش نقول لكم فوالا هذه هي فو بغي باسكو على بالك كي يدخل الصيف يدخل واحد لو ستريس حنا عندنا فوالا تاع كيفاش نروحوا نشوفوا مالينا كيفاش نروحوا للجزائر كيفاش نديروا كيفاش دونك باسكو علاش دايرين في راسنا لازم نروحوا في الصيف دونك نو يا دوطخ موا دون لاني روحوا quelque part et tout ça ولا قدرتوا روحوا essayer de trouver une place en dehors de l'été et en plus ce sera بزاف donc vous allez pas profiter de grand chose في البلاد et tout ça مع سخانه et tout ça donc باش تشوفوا مالكم روحوا شوفوهم notre moment moi je pense que c'est ça la solution هذه هي donc نقول لكم سلام عليكم نقول لكم à la prochaine تهلاو في روحكم j'aime والبارتاج باي باي Attendez.